أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di majelis ini pada saat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita sabarataan senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan pula dipanjangkannya Allah umur kita dalam taat ibadah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Syahdan. Lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui akan hal ehwalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar, yakni dengan pendek perkataan, inilah ia. Jadi ada kewajiban-kewajiban kita yang selebih daripada sifat-sifat nang wajib bagi Allah kita kenal dan yang mustahil serta yang harus, dan sifat-sifat yang berkaitan dengan para rasul. Nah, selebih daripada itu ada lagi kewajiban kita mengenal ataupun mengetahui. Ada. Nah, yaitu napa? Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf. Nah, jadi kita artiakan dulu mukallaf. Nah, mukallaf itu balig lagi berakal. Itu mukallaf ngarannya. Nah, jadi ada kewajiban ketika kita sudah balig dan masih diberi Allah Ta'ala akal, maka banyak kewajiban-kewajiban nang diberikan Allah lawan kita. Inggih dalam fikih, ya lah, inggih ada kewajiban sembahyang. Dalam fikih ada kewajiban puasa. Nah, itu wajib bagi kita di ketika kita sudah mukallaf. Cuma bukan berarti kena bila mana belum mukallaf lalu kita tidak tahu menahu. Jangan. Nah, kalau pang mahadang mukallaf hanyar kisah belajar sembahyang, salah. Inggih, kalau pang salang mahadang mukallaf, ikam berapa umur? Hanyar 9 tahun. Oh, mukallaf tu biasanya balig, berakal balig tu biasanya napa? 12 tahun misalnya. Lah, inggih. Nah, barikan ikam kaina haja nang kisah sembahyang tu 12 tahun kaina haja hanyar belajar sembahyang, itu salah. Lah. Karena di fikih itu, bila mana seandainya biar inya kadada kewajiban, hanyar umur 8 tahun, cuma bila mana inya baibadah, cukup syaratnya, cukup rukunnya, sah ibadahnya. Itulah. Nah, inggih, puasa inya dasar kada makan, dasar kada minum, baniat inya waktu sahur tadi, waktu malam tadi baniat, sahkah inya sampai terbenam matahari hanyar makan, hanyar buka? Sah banar, biarpun balum balig. Nah, inggih, biarpun balum mukallaf. Nah, inggih, nah macam itu. Jadi dalam fikih itu ada aturan. Inggih. Napa di ketika umur 6 tahun itu sudah wajib disuruh. Wajib disuruh. Jadi nang wajib, nang ada perkara wajib itu bagi walinya, kawitannya, pakaiannya, dangsanaknya, misal. Nah, itu nang wajib ada napa manyuruh. Cuma tingkat situ aja. Bila mana sudah disuruh, inya kada mangarjakan, sudah. Nah, leh, nah, inggih. Artinya napa? Mangarjakan syukur, kada dikerjaakannya, ya kada apa-apa. Yang ada wajib, pokoknya disuruh. Nah, lah, inggih, tiap waktu ta, sampai juhur disuruh bajuhur, sampai asar disuruh baasar, sampai magrib disuruh bamagrib. Nah, macam itu ta. Lah, inggih. Jadi ada kewajiban bagi si anak, kada ada kewajiban bagi si walinya, ada kewajiban manyuruh. Nah, inggih. Sampai 9 tahun. Inggih. Sampai 9 tahun pulang kaina wajib manyuruh dan boleh dikarasi. Kan macam itu aturan agama. Leh, artinya biarpun nang si hamba, nang si ampun diri kada wajib, cuma nang walinya, nang mamalihara bagi nang inya, itu wajib manyuruh dan boleh dikarasi ketika umur sudah 9 tahun. Arti dikarasi di sini napa? Boleh dipukul. Nah, inggih. Walaupun kena catatan dipukulnya di tempat nang dibulihakan. Satu. Kemudian mamukulnya lita'dib, artinya napa? Untuk manyuruh supaya inya hakun baibadah. Bukan lita'dzib, bukan nang sagan inya basakit-sakitan. Mun babiru-biru tu sakit ngarannya. Nah, jadi kada kaitah. Leh. Nah, mamukul dalam agama tu lita'dib. Nah, arti lita'dib itu napa? Mamukulnya kada sampai nang bapatah-patah. Ya, leh, sampai nang biru-biru. Mamukulnya pulang di tempat nang dibulihakan. Di mana? Di tangan, di batis. Itu dibulihakan. Inggih, dilarang nang di dada, di muha tu dilarang. Di kapala tu dilarang. Nah, pulang tah. Nah, jadi baatur pulang. Ya lah, inggih, nang kada bilang kahantuan kawitan manyariki. Ya lah, inggih, pukul tarus. Nah, salah pulang lah, katuhukannya pulang saurang jua lapah manggaduh. Nah, ya lah, inggih. Kadang-kadang tuntung manyariki, tuntung mamukuli, manyasal pulang. Nah, ya lah, inggih. Kadang-kadang dalam perkara dunia liwar diancamnya, liwar dipaliharanya. Amun perkara agama pinanya kadang-kadang tabalik. Inggih, sumbahyang kah kada sumbahyang kah, biar ha. Inggih, sudah handak nukar pintol bapukul dulu. Nah, ni lah, inggih, sudah misalnya lah, inggih, handak nang bajalan haja bapukul waktu nang kada sumbahyang kada ai. Nah, itu balik ngarannya. Nah, padahal dalam agama nang itu nang dikarasi. Cuma dikarasi dalam catatan tadi nang dibulihakan. Nah, inggih. Nah, kembali itu artinya mukallaf ngarannya. Leh, nah, inggih. Nah, sudah orang nang balik berakal atau kata-katanya mukallaf, nah, macam kita nih sudah mukallaf ngarannya. Nah, inggih. Itu napa ada wajib kemudian mengetahui apa pulang nang diketahui hal ihwalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa-apa nang berkenaan lawan Rasulullah, napa-napa tadi, baik kelakuannya Rasulullah, baik perkataannya, baik akhlaknya, baik kena nang keluarga-keluarganya, ada kewajiban kita tahu tentang Rasulullah. Nah, wajib hukumnya. Itulah. Inggih. Yang jelas dulu kenapa kita disuruh mengetahui tentang Rasulullah, supaya jelas lahir kita ketika sudah mengetahui, oh, kaini pang Rasulullah, oh, kaini pang akhlaknya Rasulullah, oh, macam ini pang keluarganya Rasulullah, oh, kaini pang perjalanan hidupnya Rasulullah, tahu kita, insya Allah al-ma'rifah tuladul mahabbah. Nah, inggih napa? Ma'rifah itu napa? Kena melahirakan akan cinta. Nah, inggih karena sebab tahu timbul kena katuju. Inggih dengan sebab tahu tadi timbul kena cinta, timbul jadi idolanya siapa? Rasulullah. Kalau kita rinting lah, kita rinting misalnya orang nang rajin manggawi sunnah Rasulullah, orang nang rajin mutabaah lawan Rasulullah, gawiannya kada jauh pang pada gawian Rasulullah. Kenapa garang? Di hatinya ada cinta sayang lawan Rasulullah. Kaya itu kalo leh. Nah, lalu cinta lawan sayang tadi lahirnya datang di mana? Datang di ma'rifah, artinya tahu lawan Rasulullah. Nah, macam itu. Inggih. Tahunya lawan Rasulullah di mana garang? Ya di majelis-majelis ilmu. Inggih, karena majelis ilmu itu sabujurannya adalah majelisnya Rasulullah, karena ilmunya ilmu Rasulullah. Nah, lalu di situlah kaina kita semakin mengenal lawan Rasulullah, semakin tahu lawan Rasulullah, insya Allah kita kaina di hati semakin cinta, semakin sayang lawan Rasulullah. Nah, cinta lawan sayang inilah nang modal jadi kita kawa mutabaah lawan sidin. Nah, inggih. Jadi nang ka urang-urang nang mutabaah, kita mengisahkan urang nih. Ya, inggih nang puasa sunatnya banyak banar, Al-Qur'annya tabaca banyak banar, salawatnya banyak banar. Kanapa garang? Memang di hatinya ada Rasulullah nang dicintainya. Idza ahabba syai'an kasura dzikruhu. Bila mana inya mencintai akan sesuatu, bujur-bujurnya dasar banyak maingat, banyak menyebutnya. Kan tandanya tah. Nah, jadi kita itu nang kita cari nih, nang kita tanam di hati. Napa nang ditanam di hati? Cinta lawan Rasulullah itu dah. Kisah Rasulullah dah. Lah, yang mana pulang nang sebab dari datangnya cinta, napa sebab datangnya sayang? Karena tahu. Nah, tahunya di sini. Nah, jadi pantas saja dalam ilmu tauhid ada kewajiban kita mengetahui Rasulullah. Inggih, kenapa garang? Karena banyak banar nang kada tahu lawan Rasulullah. Apanya aja mun kada tahu, jauh kita maumpati, ya leh, inggih mangganang haja gin kada, kada tahu. Jauh maumpati gawiannya, mangganang aja kada, karena kada tahu. Nah, macam itu. Amun tahu tuh paling kada mangganang, oh, padahal Rasulullah kaini gawiannya, saurang balum kawa lagi. Rasulullah bangun tangah malam, saurang aur mangaruh haja lagi. Kan mangganang ngarannya. Inggih, Rasulullah luar biasa akhlaknya macam ini lawan kawitan, lawan urang lain, inggih lawan nang tuha pada sidin, lawan nang anum pada sidin. Saurang pang kaya apa? Kan ingat barang, kanapa jadi ingat? Karena tahu. Nah, tahu. Nah, ya leh, inggih. Nah, kaya itu jua siapa aja. Semakin banyak tahunya, insya Allah semakin banyak cintanya. Nah, itulah kita membaca manakib-manakib wali tah. Amun kada dibaca manakib wali itu di mana tahu? Nah, inggih ketika dibaca manakib wali, tahu, oh, macam ini pang akhlaknya si Saman, kan bulan haul sidin nih. Oh, kaini pang akhlaknya Siti Khadijah, perjalanan hidupnya. Uma ai, katujunya aku, han bamula sudah cinta. Bamula sudah sayang. Nah, karena tahu tadi. Nah, jadi penting banar nang pengetahuan ini penting. Leh, inggih. Baik kita leh atau keluarga kita, nah, nang kehendaknya nang diketahui itu Rasulullah. Ya leh, inggih nang diketahui itu Allah. Himungnya leh, inggih kita baisian bini, baisian laki, baisian anak buah nang tahu lawan Rasulullah. Ya leh, inggih jar Nabi jua, "Addibu auladakum bisalasi khisalin." Satu, bihubbi nabikum wa hubbi ahli baitih wa qiraatil Qur'an. Jar Nabi, didik anak-anak kita, didik anak buah kita, didik keluarga kita dengan tiga macam. Satu, bihubbi nabikum, didik dengan supaya cinta lawan nabinya. Cinta lawan nabi, nabi kamu siapa? Nabi Muhammad nyata. Leh. Wa hubbi ahli baitih, didik anak kita, keluarga kita nang dicintai napa? Keluarga Nabi. Siapa keluarga Nabi? Amun bisabab itu alim ulama, kalau bin nasab yaitu para habaib, para syarifah. Nah, itu nang dicintainya. Wa qiraatil Quran, didiklah anak buah kita, keluarga kita dengan bisa baca tulis Al-Quran. Nah, tiga macam ni aja. Lah, jangan sampai nang kaya fenomena nang ada, sudah ditakuni anak buah, ya lah inggih, kisah Nabi, siapa kawitan Nabi? Kada tahu. Nabi di mana lahirnya? Kada tahu jua. Inggih, siapa garang ibunda Nabi? Ya kada tahu jua. Nah, itu banyak kakanakan wahini. Ya lah inggih, kaina pulang baya ditakuni nang sudah-sudah nang rami wahini. Ya lah inggih, siapa TikTok nang paling terkenal? Nah, misalnya tahu banar. Ya lah inggih, siapa artis nang terkenal? Oh, tahu banar. Inggih, napa film nang paling rami? Nah, tahu banar. Nah, ya lah inggih, kenapa garang? Karena kita salah didik. Inggih. Seharusnya mun kita mendidik supaya cinta lawan Nabi, supaya kita mendidik cinta lawan keluarga Nabi, napa nang dilihatnya, nang didangarnya, nang banyak tentang maingatakan Nabi, itu aturannya. Nang dilihatnya, nang didangarnya, lah, nang rancaknya bakumpul-kumpulnya di mana garang? Inggih, rancak dibawa ka mall kah, ka majelis kah? Rancak dibawa ka pasar kah, ka pangajian kah? Ayo tah. Rancak dibawa ka kunsir kah, ka salawatan kah? Nah, misalnya kan ketahuan sudah. Di rumah nang rancak dilihatnya kisah Nabi, kisah wali kah, kisah kimus kah? Kan kita ketahuan aja di situ. Lah, karena pengetahuan itu karena lahirnya di mata wa imma di talinga. Ya lah inggih, kaya pada kisah Nabi, ya lah inggih, nang ditatingnya, nang didangarnya, misalnya nang dilihatnya, inggih kisah apa, kimus aja. Ya lah, inggih nang dilihatnya kena HP haja. Ya lah, dan sebagainya, nang maulah kada ingat lawan Nabi. Nah, jadi kembali, itu di antaranya ujar Nabi, memang sudah, nah, kita itu diwanti-wanti, didik anak kita, keluarga kita cinta lawan Nabi, cinta lawan keluarga Nabi, cinta lawan baca tulis Al-Quran. Nah, sudah. Ya lah inggih, nang nyata dulu kita apa, mengetahui dulu nang nyata. Itu syarat pertama dulu supaya cinta lawan nabinya, cinta lawan keluarga nabinya, napa? Tahu dulu itu aja, tahu. Jadi kada apa, kada mawa seandainya toh. Inggih, urang pada-padanya misalnya cinta lawan paguruan, lawan misalnya kaya Abah Guru Sakumpul, banyak urang nang cinta, nang sayang, ada urang nang kada sayang, kada cinta, inya kada tahu. Nah, inya kada tahu. Jakanya tahu, cintanya. Jakanya tahu, sayang inya. Nah, macam itu. Jadi pengetahuan itu penting, gitu lah. Nah, inggih. Nah, karena pengetahuan tadi melahirkan cinta, sayang. Cinta lawan sayang, bang, melahirkan mutabaah. Kawa basalawat untungnya, kawa bagarak maumpati Nabi awaknya. Napa? Marga cinta. Ya lah inggih, karena ujar ulama, alamatul mahabbah ay yakhtara kalama habibihi ala kalami ghairihi. Inggih, orang nang cinta bujur tu napa? Lebih memilih perkataan orang nang dicintainya daripada perkataan orang lain. Tanda cinta. Kan, mun sudah bujur cinta di hati, tapian lah, inggih sudah bujur cinta di hati, inggih ada perkataan nang dicintainya tadi, orang dicintainya tadi, diumpatinya, padahal nang lain kada sama. Nah, ujar nang dicintainya, inggih kita hari ini ka Banjaran haja lah, misal. Inggih, jar urang banyak kita ka Rantau haja hari ini. Nang mana digiringnya? Pasti nang dicintainya ka Banjar. Biar nang 1000 nang manyuruh ka Rantau, cuma nya kada cinta. Nah, itu ay yakhtara kalama habibihi ala kalami ghairihi. Lah, inggih itu banyak tanda cinta ujar ulama. Napa di antaranya lagi? Ay yakhtara mahabbata habibihi ala mahabbati ghairihi. Orang nang cinta, nang bujur cinta napa? Lebih memilih nang disukai orang nang dicintainya daripada disukai orang lain. Nah, yang nyata nang dicintai katuju dulu. Nah, itu pang sudah. Nah, lah jadi penting tadi nang ngaran cinta lawan sayang tadi. Nah, inggih jangan sampai kita tasalah. Nah, cuma tadi timbulnya sayang lawan cinta pulang napa rumusnya? Ya tahu dahulu, mengetahui dahulu, itu aja rumusnya. Nah, inggih. Nah, sudah sadar. Jadi lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui akan hal ihwalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar, yakni dengan pendek perkataan inilah. Nah, jadi ada selagi akan datang di bawah sini. Inggih, kalau kisah Nabi, ya leh, inggih mulai lahirnya sampai wafatnya, bah, banyak banar. Ya leh, kisah Nabi nih. Ya lah, kejadian-kejadian lawan Nabi nih, akhlak-akhlak Nabi nih, atau misalnya napa, kelakuan-kelakuan Nabi banyak banar, lalu diringkas oleh ulama. Nah, diringkas oleh orang-orang alim selagi akan datang. Nah, inggih. Nah, bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf beriktikad bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diberanakkan di negeri Makkatul Musyarrafah yang mulia. Nah, lalu apa keyakinan kita? Satu dulu. Bahwasanya Nabi kita itu napa, dilahirkan atau diberanakkan di negeri Makkatul Musyarrafah. Nah, Nabi kita lahir di kota Makkah. Ya leh, nah, di kota nang mulia. Yang mana kalau kita membahas daripada kelahiran Nabi di kota Makkatul Musyarrafah yang mulia, inggih selengkapnya bahwasanya Nabi kita itu lahirnya pada malam Senin. Inggih 12 Rabiul Awal. Nah, inggih disebut dengan di tahun gajah. Nah, inggih bulan Rabiul Awal. Nah, kita sedikit membahas tentang kelahiran Nabi. Nah, kita jelas sudah tahu Nabi itu lahir di kota Makkatul Musyarrafah. Nah, inggih di ketika malam Senin. Inggih, malam Senin. Ujar ulama, hikmahnya Nabi kita lahir itu banyak banar. Banyak banar rahasia-rahasia di ketika Nabi itu lahir malam Senin. Napa rahasianya? Ujar ulama, karena bahwasanya di malam Senin itu Allah Ta'ala ciptakan napa? Pohon-pohonan. Nah, inggih pohon-pohonan diciptakan malam Senin. Nah, lalu napa isyaratnya? Nabi itu pohonnya rahmat. Nah, kita ini berataan memetik, mengambil buahnya daripada Rasulullah. Nah, rahmatnya. Nah, lah inggih satu. Kemudian apa lagi? Pada tanggal 12 Rabiul Awal, ada pulang 12 itu hikmahnya. Napa hikmahnya 12 itu? 12 itu napa? Pada ketika itu isyarat rahasianya napa? Rasulullah akan memimpin gulungan-gulungan di kota Makkah, di tanah Arab, karena di waktu itu ada 12 gulungan di tanah Arab. Kelompok-kelompok di tanah Arab ada 12 di ketika itu. Nah, inggih. Kemudian apa lagi di bulan Rabiul Awal? Nah, Rabi', nah, Rabi' itu napa? Satu, artinya napa? Hujan. Nah, satu. Lalu napa? Rasulullah itu memang adalah hujannya rahmat. Nah. Kemudian ada yang mengatakan lagi Ar-Rabi' Arba'a, hari Rabu artinya. Ya, leh. Kenapa garang? Karena Rabu itu adalah diciptakannya nur Nabi kita Muhammad hari Arba'a. Nah, kayak itu riwayatnya lah, jadi banyak. Lalu banyak nah pendapat-pendapat tuh hari Rabu itu bagus napanya aja. Inggih dimulai bedagang kah, batanam kah, ya leh, inggih napa kah, ya leh, inggih kenapa garang? Karena hari Rabu itulah diciptakannya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh Rabu tuh lah. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, lalu kembali. Jadi kita mengetahui dulu yang pertama, napa Nabi kita dilahirkan di kota Makkatul Musyarrafah yang mulia. Dengan beberapa pertunjukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kemuliaannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberanakkan, di waktu diberanakkan oleh ibundanya Sayyidah Aminah. Nah, inggih. Pulang. Di ketika Rasulullah lahir, banyak petunjuk-petunjuk Allah nang mengatakan atau menyatakan kemuliaan Nabi kita. Nah, ketika lahir, napa kejadian-kejadian nang menunjukkan kemuliaan Nabi kita di ketika lahirnya beliau? Di antaranya napa? Ada di kitab itu sesambahan bubuhan Majusi, yaitu api. Ada sesembahan mereka nang kada pernah padam berapa puluhan, berapa ratusan tahun sudah api sembahan buhan Majusi. Nah, inggih sesembahannya Tuhan buhannya api, ketika Rasulullah lahir padam. Nah, berarti mulia nih. Nah, kemuliaan Nabi. Nah, inggih. Kemudian apa lagi? Inggih, di ketika Nabi kita lahir, bahwasanya berhala-berhala di sisi-sisi Baitullah pada ketika itu rabah. Nah, tanda kemuliaan Nabi tah ketika Nabi lahir. Bahkan lah, setelah Nabi lahir, syaitan yang biasanya mencuri pendengaran lah, mencuri pengetahuan dari Allah di atas langit, pada ketika Nabi lahir itu kada kawa lagi naik ke atas langit. Nah, lalu napa? Ya, bahasa kitanya ngaran syaitan itu tetangguhan jua. Lagi bahari dasar kawa tahu inya. Kenapa garang? Karena inya masih kawa naik ke atas langit, yaitu mencuri pendengaran, ya bahasanya itu. Artinya napa? Tahu jua inya kana segala sesuatu nang terjadi, kana nang baik, kana nang buruk, tahu inya barataan. Kenapa? Inya masih kuasa pada ketika itu naik ke atas langit. Setelah Nabi lahir, kada kuasa lagi inya. Nah, ya lah, inggih, kada kawa lagi nang sabujuran tahu inya. Nah, itu syaitan tadi. Nah, inggih. Nah, jadi banyak lagi lah, bahkan apa di antaranya lagi di ketika Nabi lahir, seluruh binatang-binatang bertutur, bepandir lah, inggih, dengan bahasa Arab yang fasih, yang dimengerti oleh penduduk kota Makkah. Nah, di antara pandirannya napa? Bauntung, inggih, telah lahir seorang pemimpin. Inggih, bauntunglah orang nang baiman lawan inya. Nah, kaya itu pang perkataannya kurang lebihnya. Nah, inggih, orang binatang-binatang di Makkah pada ketika itu. Nah, jadi banyak petunjuk-petunjuk Allah, tanda kemuliaan Nabi kita Muhammad. Nah, dan terlalu elok putih rupanya, maputih rupa Nabi, dan terlalu baik perangainya. Alah, kalaunya secara menyeluruh, ya, nang muka Nabi napa putih kemerah-merahan. Nah, inggih, nah, Nabi tah, nah, inggih. Dan terlalu baik perangainya lah, inggih, dan tingkah lakunya jelas sudah. Jelas sudah. Nah, inggih, napa tingkah lakunya Nabi, perangainya Nabi luar biasa. Kita tuh sama leh. Seandainya nih rupa seadanya, ya lah, inggih, artinya banyak nang langkar pada saurang, cuma perangai bagus, banyak aja nang memuji. Banyak aja nang memuji, insya Allah. Dan banyak aja nang mencintai, nang katuju. Kenapa? Akhlak bagus. Biar muha kada tapi bagus saja, biar awak kada tapi bagus sempurna kaya urang jua. Cuman apa, akhlak bagus tuh banyak nang memuji, banyak nang mencintai. Lah, inggih. Sebaliknya kayaknya, ya lah, inggih, rupa bagus, ya lah, inggih, awak bagus, cuma akhlak kada bagus, muntung lah kada bagus. Ya lah, inggih, tangan lah kada bagus. Nah, inggih, napa hilang tadi nang bagus muha tadi. Nah, artinya napa? Ya, jar ulama, al-adab fauqal ilmi. Itu jelas sudah. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Jelas. Nah, inggih. Nah, demi demikianlah Nabi rupanya bagus, akhlaknya, parangainya bagus, tingkah lakunya bagus, dan terlalu banyak ibadahnya. Nah, Nabi inggih jelas pang, karena Nabi itu menjadi ikutan lah. Nabi itu menjadi uswatun hasanah pang, menjadi ikutan nang sepaling bagus sudah Nabi kita. Karena ikutan kita barataan, nah, luar biasa Nabi napa mahuluakan luar biasa. Biar Nabi kada pernah menggawi dosa, tetap Nabi beristighfar. Yalah, banyak istighfar Nabi. Nang jar Nabi napa? Demi Allah, tiada aku tiap hari beristighfar kurang daripada 70 kali. Nabi tuh. Lah, artinya Nabi kada baisian dosa, beristighfar napa supaya diikuti oleh umat. Nabi jaminan masuk ke dalam surga. Jaminan masuk ke dalam surga, ibadahnya kada pernah kulir. Ya lah, inggih sampai bangun malam bangkak batis Nabi. Sampai sembahyang berjamaah dihirit oleh sahabat, artinya napa garang? Nabi kada kawa lagi balangkah bajalan nang sampurna, bahirit oleh sahabat. Tetap aja baibadah, kanapa garang? Karena ikutan bagi umat. Nah, ya lah inggih luar biasa Nabi tah. Nah, ya lah inggih. Nabi itu perjuangan Nabi luar biasa. Lah inggih, mudahan ya kita kawa manarusakan perjuangan Nabi ini lah. Nah, inggih. Baik lawan pikirannya, baik lawan tanaganya, ya lah. Nah, inggih, baik lawan hartanya, baik lawan jabatannya. Napa garang Nabi memperjuangkan agama ini berat banar. Inggih cubaannya ganal banar, ya lah inggih mujahadahnya, ya lah inggih perjuangannya luar biasa. Nah, kita ni pang napa lagi aja tarusakan. Ganang Nabi kayapa memperjuangakan sembahyang Nabi tu. Ya lah inggih tiap kali Nabi sembahyang ka Baitullah ada aja diganggu. Kada apa-apa. Ya lah inggih. Nah, kita ni nyaman sudah. Nah, lalu tetap aja napa sembahyang kulir aja lagi. Nah, ya padahal nyaman sudah. Kalau bahari ya lah inggih Nabi berdakwah, ya lah inggih memperjuangkan agama Allah nih, inggih menasihati kebaikan senantiasa diganggu, dicaci maki. Wahini pang nyaman sudah. Ya lah inggih kadada lagi nang mengganggu, adakah tulak ke majelis ada nang mengatik, kadada. Tulak ke majelis kena ada nang menjaga kena di simpangan-simpangan mempupukul, adakah? Kadada. Nah, berarti nyaman banar sudah. Nah, kita ya lagi lah nang nyamannya nang macam ini sudah. Nah, jangan kulir, ganang Nabi bahari luar biasa perjuangannya. Nah, beribadah luar biasa, Nabi perjuangannya luar biasa. Nah, kita nyaman sudah. Ya leh, nyaman-nyaman, kadada lagi nang kada nyaman, ini nyaman banar beribadah. Nah, itu berkat Nabi. Jadi kita ganang Nabi napa tadi luar biasa banyak ibadahnya. Nah, inggih. Kalau Nabi ibadah nang paling dikatujui Nabi napa? Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, atau kama qala Rasulullah. Ujar Nabi nang paling dijadiakan Allah, sepaling cinta aku ibadah, sepaling nyaman aku mangarja ibadah, sepaling suka aku ibadah, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, yaitu di dalam sembahyang. Itu Nabi tak. Nah, jadi Nabi kasukaan Nabi itu napa? Ibadah sembahyang. Nah, lah. Inggih, karena ujar ulama nang ngaran sembahyang liqaul muhib al mahbub. Inggih, itu adalah sembahyang itu sabujurannya pertemuan orang nang cinta dengan yang dicintainya. Nah, ya leh, nah inggih. Lalu nah aku nang sampai bangkak batis Nabi sembahyang. Nah, inggih luar biasa. Kenapa garang? Karena orang, karena kaya Nabi atau ulama-ulama orang wali itu paham sembahyang itu adalah pertemuannya dengan Allah Ta'ala. Nah, rami kali. Nah, rami banar tuh. Ya, nang kisahnya tuh napa? Ada orang wali, inggih, ketika sembahyangnya itu gawiannya kada mau nang istilahnya nang galai, santai, hinggan capat, cuma capat nang bagus lah. Capat pang. Ibaratnya tuh nang Fatihah, surah nang handap-handap haja, iya sudah. Nah, inggih, lalu napa capat ngarannya nih? Cuma capat nang bagus. Salam kaina. Lalu ditakuni orang, kanapa jadi pian orang wali nih jadi sembahyangnya capat banar? Inggih. Ujar sidin jawabannya ringkas aja, karena aku saking nyamannya ketika sembahyang, kalaunya aku lambat-lambati bisa aku inzal, artinya keluar air mani, saking nyamannya, saking raminya, hebat keleh, hebat keleh. Nah, ini sembahyang. Kaya Sayyidina Ali lah, Sayyidina Ali. Ini kan pernah Sayyidina Ali itu kana panah di mana? Di belakang. Inggih, kana panah di belakang. Kan tahu aja panah, panah tuh kada kaya kasusuban. Kalau kasusuban kan nyaman aja dicabut. Kenapa? Kada bebait. Panah tuh bebait. Dua pulang baitnya, kiri kanan baitnya. Nah, kana balukuk. Kada kawa tarik-tariknya aja nih. Ya lah, bisa kaya ganggam kena taumpatnya. Ya lah, inggihnya bebait pang. Nah, inggih jar Sayyidina Ali aja dulu. Kada usah dicabut dulu. Nah, kaina cabut aku di ketika sumbahyang aja. Nah, di ketika sumbahyang aja. Lah, inggih dalam riwayat napa? Cabut kena di ketika aku mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Cabut ya. Nah, Nah, ya lah inggih. Napa habar? Nah, nyata ai lah inggih sembahyang Allahu Akbar sudah. Inggih sampai tahiyat akhir, cabut ulih sahabat nang lain. Kalau pang aduh, takajut, takarusit, kada jua. Nah, tanang ai. Bahkan setelah salam, wahai sahabat, kenapa kada dicabut? Kada ada barasa. Oh, hebatnya urang lah cinta dalam sembahyang. Rasa apa leh? Han, kita balum lagi nang kaitu leh, balum pinanya leh, ulun nah nyata. Inggih samut haja, nyamuk haja mangaringit di batis. Beuh, karasaan banar. Ya leh, inggih kipuh sudah. Inggih sampai nang batis sabalah manapakakan lo. Han, nyamuk saikung haja. Nah, ya lah inggih. Ya mudahan ya kita kaina kawa jua barang sahujung kuku buhannya tu barang. Artinya dalam sembahyang nikmatnya luar biasa mahadap Allah. Leh, inggih, nikmatnya kita beribadah mahadap Allah. Nikmatnya kita bersalawat asa di hadapan Rasulullah. Nah, coba. Leh, kita baamal baibadah bawiritan asa di hadapan paguruan. Nah, iya jua. Leh. Nah, sama coba itu asa sapala. Lah inggih, apalagi kita yakin sudah kaya paguruan kita urang-urang wali itu leh, urang-urang saleh, buhannya kada mati nang kaya macam kita, ada tarus buhannya tuh, bahkan pandangan buhannya lebih tajam pada waktu hidup. Nah, kita baamal baibadah maingatakan paguruan, ya lah kita bawirid karena wiritannya datang dari paguruan, burdahnya datang paguruan, ya lah inggih dalail khairat datang di paguruan, ratibul haddadnya, ratibul atasnya, wiridul latifnya. Nah, macam-macam datang dari paguruan kita. Lalu napa? Kita ingatakan ketika baibadah, sidin malihat, sidin mandangar. Uma raminya leh. Nah, macam itu. Nah, ini kawa lagi banaik kena baca salawat, baca maulid, ingat Rasulullahnya pulang. Kan disuruh kaya itu pang kita. Coba kita lihat leh, buka Imdad nih, Imdad nih dibuka halaman pertama, ih gambar abah guru. Leh, ada nang basurban, ada nang kada. Kanapa garang? Supaya maingatakan paguruan. Itu aja. Buka Dalail nang Al-Zahra tuh, buka halaman pertama sampai selesai. Ada bayangan-bayangan di tiap-tiap lambar tuh kubah hijau Rasulullah. Cuman Al-Zahra pang leh. Nah, inggih. Kanapa garang? Supaya ingat lawan Rasulullahnya. Ha? Di urang. Leh, kaya itu kah leh? Inggih, ada misalnya napa di rumah, di apa, di dinding, halah kita sembahyang di musala, di rumah, di manakah, gambar Ka'bah supaya ingat Ka'bah Baitullahnya. Itu mendorong pian. Memang disuruh kaya itu pang. Leh, inggih, amun urang hibat ti kada salah bawa kaituan, jadi ingat amun kita nang kada hibat nih ya didurung-durung ai. Ya leh, inggih diingatakan ya banyak gambar-gambar guru kita di rumah supaya ingat paguruan. Leh, inggih mun kada ada gambar napa diingatakan? Inggih, nang saurang nang kada tapi ingat nih ya. Nang ada jin kada tapi ingat padahal bahagiaannya tuh kada melihat hal lagi. Ha? Nah, ya leh inggih, karena macam itulah. Memang disuruh kita baibadah leh. Inggih maingatakan paguruan leh. Iya, bahari dilajari paguruan tadi. Napa jar paguruan? Inggih, ketika kita baibadah aja ingatakan paguruan dulu. Itu tataannya, tataannya. Inggih bukan bahasa kada jar aku Rasulullah aja, aku Allah Ta'ala aja nang diingatakan ketika baibadah, napa kah ibadahnya? Kada, inggih memang sudah tataannya kaya itu paguruan. Ya lah inggih, karena kita dapat ilmu, kita dapat amalan datang di mana garang? Rasulullah kah langsung malajari? Hah, Allah Ta'ala kah langsung memberi kita amalan? Kada. Datang di mana? Paguruan. Nah, ini harat-harat, inggih sudah harat, sudah hibat, kada ingat lagi paguruan. Nah, itu salah tah. Kada hormat lagi lawan paguruan tu salah tah. Nah, ya lah inggih, jadi tetap ingatakan paguruan kita. Misalnya apalagi amalan nang kita dapat ijazah sanad lawan sidin, ingatakan sidin. Ya lah inggih, kaya kita baisian Abah Guru Sakumpul, amalan kita, amalan datang dari sidin banyaknya kaya itu lah. Kebanyakan amalan kita nih datang dari sidin, kita baamal baibadah maingatakan sidin, pas banar tah. Lah, inggih. Karena memang ujar ahli tasawuf, ujar ahli tasawuf ketika kita baibadah, inggih di antara adab nang paling penting napa mahadirakan paguruan misalnya. Adab, adab baibadah, adab baudu, adab mahadap kiblat, kan itu adab baibadah nih. Baca yasinnya kah apakah lah, inggih itu kan adabnya macam itu. Nah, soalnya adab nang paling Bagus, inggih, adab nang paling tinggi jar ahli tasawuf adalah napa, mahadirakan paguruan kita ketika baibadah. Hadirakan, handak maca dalail, hadirakan sidin. Nah, handak maca burdah, hadirakan sidin. Arti hadir itu ingatakan. Ya lah, ingatakan. Nah, inggih, diganang-ganang muha sidin. Nang takurihing lah, nang sidin takurihing haja pang. Lah, kada nang marangutnya, ada ya lah takurihing haja. Nah, macam itu. Nah, ya lah, inggih. Nah, ujar paguruan kami, setelah kita mahadirakan paguruan, ngarannya fana'u fi syekh ngarannya lah, mahadirakan paguruan nih. Kaina apa? Lambat laun kaina timbul aja Rasulullahnya. Nah, itu lah, inggih. Lambat laun kaina timbul haja Allah Ta'alanya. Nah, kaya itu. Jadi kadada mambalakangi Rasulullah lah berarti kada, mambalakangi Allah lah mangganang paguruan ti kada jua, ini jalan. Jalan. Handak ka Banjar tu talalui lah Martapura biasa. Talalui. Banjarbaru pang talalui jua. Itu biasa adalah lain jalan Pulau Sabat tu lain pulang. Itu kada talalui itu ngarannya lah. Inggih kan nang pantas, nang wajar kita rajin tu handak ka Banjar talalui Martapura, talalui Banjarbaru, itu pang jalannya. Mau pang maluncat langsung. Nah, ya lah, inggih, kalau maluncat langsung tu mahayal ngarannya. Asa di Banjar hudah jar, hanyar tiungkap Banjar hudah jar, han, balum. Nah, jadi inggih, jadi pemahamannya demikian. Jadi kita pas haja mahadirkan paguruan dahulu kita. Lah, inggih, kaina timbul haja Rasulullahnya. Insya Allah timbul haja. Timbul haja kan Allah Ta'alanya timbul haja. Nah, inggih. Jar paguruan bahari itu napa mancuntuhakan kita mangganang paguruan. Ada paguruan sudah. Kaina sidin basintup. Nah, nang timbul siapa? Rasulullahnya, Allah Ta'alanya. Nah, kaya itu, itu model sederhana aja. Artinya bahilang aja kaina sidin. Nah, bukan menjadi hijab kaina, bukan menjadi penghalang lawan Rasulullahnya, kada penghalang, jalan aja, jalan. Nah, ya lah, nah, inggih, itu pang sudah aturannya tah. Nah, inggih. Nah, kaya itu jua kita handak membesarkan Allah, membesarkan Rasulullah, aja besarakan paguruan-paguruan kita. Ya leh, inggih. Nang kaya nang ada tadi, makanya kita di mahauli jua, maumpatakan jua leh. Inggih, barang kada banyak sadikit, barang kenapa garang ini jalan. Jalannya apalagi kaya Abah Guru Kapuh leh, termasuk pecinta Guru Sakumpul jua. Ya leh, inggih, nang nyata dulu banyak mungkin kita pribadi nyata dan lain-lainnya. Karena Sakumpul sudah lawas kadada lagi, angkuh pina kada tapi ingat lagi Sakumpul. Ya leh, angkuh pina kada tapi ingat, kaya malam Sanayan pina kada tatulak lagi, sudah Abah Guru kadada lagi tuh. Bahari. Inggih, lalu napa? Ada Guru Kapuh, ada Guru Sairaji, ya leh, ada Guru Ahmad Barmawi, nang pecinta Sakumpul nih. Timbul banyak pulang timbulan cinta nang bahari. Karena mereka itu apa bahasa kitanya tuh, mahuluakan aja. Inggih, nang iyanya ke Sakumpul jua. Kan kaya itu kisahnya. Lalu napa malam Sanayan banyak pada waktu guru hidup. Nah, itu lagi balum Covid tah. Nah, lagi balum Covid tuh banyak malam Sanayan itu amaliyah baca maulid lebih banyak daripada ketika Abah Guru hidup. Kenapa? Buhannya nih pang pulang manimbulakannya. Nah, itu kita pribadi nih. Asalnya kada tulak lagi malam Sanayan. Ya lah, inggih, kenapa lawas pang sudah. Ya lah, inggih, jarah-jarah aja cuma malam Sanayannya tah. Nah, sudah sidin ada. Kenapa? Karena mereka-mereka tadi, ya, kaya Abah Guru Zuhdian Nur. Mereka itu ilmunya ilmu Sakumpul. Kitab nang dibaca kitab Sakumpul. Wirid nang diwiritakan amalannya amalan Sakumpul. Nah, jadi barataan mereka tah. Ya leh. Nah, inggih. Inggih, ya nang jar Abah Guru Kapuh nih, nang kita hauli cagar nih. Kada di sini pang mahaulnya lah, di sana mahaulnya lah. Inggih, di Kapuh mahaulnya. Inggih, iya jar sidin napa? Pernah kan bekisah. Ya lah, inggih, urang jar Guru Kapuh ada tamimpi. Tamimpi apa? Tamimpi Abah Guru Kapuh jadi karnit. Nah, itu kan leh, di bis nih jadi karnit. Inggih, babuatan ai urang karnit ni kaya itu leh, mambawai urang babuat, babuatan, babuatan. Lah, inggih, badua, batiga lagi tu gawiannya nih karnit nih. Nah, babuatan ai jar urang tadi nang tamimpi tadi, babuatan. Sakalinya napa? Di dalam supirnya siapa? Abah Guru Sakumpul. Nah, jadi jar sidin aku karnitnya aja. Tukang bawainya aja. Nah, kaya itu lah. Nah, lah, inggih. Mudahan ai kita nang babuat nih pulang. Kita nang babuatannya kita. Lah, nah, inggih. Karnitnya sidin perantara Abah Guru Kapuh, perantara misalnya napa guru-guru nang lain, nah, leh, nang pecinta Sakumpul tuh. Lalu kita umpatan jua tabuat di sana. Supirnya saikung haja jua. Ya lah, siapa? Jelas ya lah, inggih Sekumpul. Nah, macam itu kalo lah. Itu ngarannya kita memuliakan, menghormati paguruan, jalan paguruan. Nah, itu jalan paguruan lah, inggih. Adapun jelas kita lah, nang nyata paguruan kita nang kita utamakan ya Sekumpul. Nang ada-ada ini napa? Ini jalannya jua. Kan kaya itu pang sudah. Batarus saja tah. Ya leh, batarus saja cabang-cabangnya tah, kaya itu pang. Nah, sampai kalah kita nih cabang-cabangnya haja nih, daripada kepada aja supaya maingatakan. Ya, nang hibatnya di atas jua. Nah, kitanya daripada aja sama aja pada balajar jua, sama aja pada manuntut jua, sama aja pada murid jua. Nah, misalnya sudah. Nah, ya lah, inggih. Nah, inggih jelas sudah ya lah. Nah, inggih yang nyata kita mangganang paguruan, memuliakan paguruan, mudah-mudahan sidin guru-guru kita membawa kepada Rasulullah. Nah, itu pang lah, amunnya kita saurang bajalan, kita saurang misalnya napa bahuyung-huyung ke hadirat Rasul, uma kada pantas. Lah, inggih hina banar, buruk banar gawian. Cuma amun umpat paguruan aja barang aja di balakang kada apa. Ya lah, inggih di kursi balakang kada apa-apa, kada usah di muka banar ah. Ya supan jua. Nah, ya lah, inggih cuma taumpat jua tah. Inggih dalam kapal guru kita. Nah, jaga kapal pulang dah. Nah, ya lah, inggih. Nah, kembalilah, nah itu di antaranya kita dalam ibadah tadi. Jadi ibadah kita serasa nyaman kena, serasa nikmat kena ibadah kita di ketika kita menjadiakan Allah, Rasulullah, guru-guru kita inggih diingat di dalam hati kita dan bamodal cinta lawan mereka. Nah, Nabi pun demikian, inggih terlalu banyak ibadahnya Nabi. Kenapa? Memang cintanya luar biasa lawan Allah Ta'ala. Maka di masa liwat umurnya 40 tahun, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Mudah-mudahan segala dosa kesalahan kita diampuni Allah. Mudah-mudahan pula dengan berkat kita berkumpul di sini, majelis ini berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita barataan. Mudah-mudahan kita diberikan Allah hidup iman sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah. Amin. Allahumma.